Pentecost ni ah a langmi Khrihfabu, dirhmi Khrihfabu cu Biakam Thar phung a kengtu a si. Kannih nih cucu implication kan nunnak ah zeitindah kan i lak lai ti ahcun tiah HCBC zong Biakam Thar nawlbia kengtu Zion zong EABC zong IHBA ram Khrihfabu vialte zong vawlei i a ummi a nungmi Khrihfabu vialte zong cu Biakam Thar Khrihfabu kuang kan si, a kengtu kan si ti kha tuzing kan bia donghnak a tlangpi nawn kan si. Pumpak in kan chim ahcun khika ka nau Suizi khi Biakam Thar nawlbia kengtu biakam kuang na si tinak khi si ko. Cucu nifatin te kan len ram ah kan lungput le kan kut kan ke tlanglam kan zulhnak Sama Parku nih implication vialte a kan chimmi he aa sengkaimi kha a si dih. Cucu cu kan vun ser ṭhan khawhnak dingah zingka kan chim ciami vun peh ṭhannak ah vun chim ta ka duh. Hi cu ti cun Pentecost hlan le Pentecost hnu thil umtuning pahnih te chim ta ka duh. Pakhat cu zeidah si ti ahcun Pentecost hlan ahcun lamkaltu hna telchih in a dang Khrih hnuzultu paohpaoh kha an dihlak in hnuzultu tiah ti an si. Khrih cawnpiaknak zultu tiah an si dih. Nain Pentecost hnu khan cun Jesuh Khrih lamkaltu tiah ti lengmangmi hna kha a Mirang holh cun apostle lamkaltu tiah ti an si cang i hnuzultu sawsawh an si ti lo. Apostle timi cu Mirang holh cun emissary timi si i midang kawh dingah thlahmi an si cang. Cucu lam Biakam Thar Khrihfabu Pentecost ni hlan le ni hnu thil lamkaltu hna nun ah aa thlengmi min kha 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 a si. Pentecost ni hlan ahcun midang bantukin zultu sawsawh an si. Pentecost hnu ahcun midang kawh dingah, tlaih dingah thlahmi Khrih lamkaltu apostle emissary an si. Mah ka zawn ah khan kan HBA ram Khrihfabu hruainak ah zapi zultu, mizapi zumtu, layman believer le mu Pathian rian a tuanmi tlangbawi tiah hmang ko ning law ka duh lem lo nain Pathian rian tuantu ti ko lai mu. Pathian rian tuantu pastor pawl kan dirhmun a muisam aa lawh lonak zawn te kha khatlei kam ah thleidannak si loin a hleice sinak a ngeih vemi muisam kha a hun lang. Macate cu kan lungthin ah zapi kan dirhmun zongah siseh, phungchimtu pastor deuh kan dirhmun zongah siseh, hmu kho usalaw a muisam kha ti ka duh. Cucaah cun pastor cu lamkaltu hna rian changtu kan si caah thlahmi kan si ve. Emissary kan si ve. Apostle Jesuh Khrih nih direct in a thimmi apostle cu kan si lo nain cu apostle pawl rian changtu Pathian rianṭuantu kan si. Layman zultu sawsawh he nifatin kan nun, kan len, kan lungput, kan rianṭuannak aa lo thu kho lo ti kha kan i theih bak a haumi a si. Cucu cu a hnu ah chim te ding si nain a theory he aa tlai caah ka khan ka tenhtak chungmi a si. Cuticun lamkaltu hna nih Bawi Jesuh Khrih fialmi rian an vun tuan tikah an tuanmi rian cu rian lian ngan ti lengmangmi The Great Commission cu a si i vawleicung khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha bia va chim hna u. A zummi paoh cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u timi rian cu thlahnak rian he kawhnak rian he an ṭuan. Cu an ṭuan i an ṭuanmi rian cohlannak in Biakam Thar mibu ah a lutmi hna cu lamthar a zulmi hna tiah ti an si khah. Lamthar a zulmi hna ti si. Zei ruangah lamthar a zulmi an ti hna? Hlan ahcun Judah biakinn chung lawngah i khumh in rian an ṭuan. Judah chungkhar ca lawngah rian ṭuan a si nain Jesuh Khrih hnu an zulh tikah cun cu biakinn chung ṭhiamṭhiam ah cun Jesuh Khrih cawnpiaknak zulh in rian an ṭuan caah lamthar a zulmi tiah an ti nak kha kan hmuh. Cuti cun Antioch khua hna vun phanh tikah cun cu hna cu Khrihfa tiah ti a si i lamkaltu cauk dal 11 cang 21 ah khan mu Khrihfa tiah ti an si. Cucu cu tuzingka zongah a tlangpi Judah temple chung lawngah ṭuanmi sinak in Judah temple chung ṭhiamṭhiam ah Jesuh Khrih hnu zulh in rian an ṭuan ti kha kan nau zong nih zingka khan something hidden a kan hrilhfiah cang. Nan peh tlaih thiam ko lai dah ti ka ruah. Cucu Jesuh Khrih nih nawlbia a hlawt lonak kha a si. Mu ka phundang in kan chim ahcun cute cu vun chim ta ka duhmi a si. Hi cu vial cu Khrihfabu kong Baibal nih a langhter ning muisam a tawinak in kan langhter duhmi sisehlaw atu cu Khrihfabu tuanbia le tipil Khrihfabu tuanbia chungah vun lut cang ko u si ti kha timhtuahmi a si. I Khrihfabu zingka i kan chimmi kan lung a fianmi vialte kha vawlei tuanbia minung tuanbia chungah cun i phuang kaw cu aa phuangmi vawlei tuanbia nak khan Khrihfabu tuanbia kha a sang deuh kan ti cang kha mu. Na Lai nunphung tuanbia nakin Khrih he nan i pehtlaihnak Khrihfa nun na nunphung kha a sang deuh. Cu na nunphung cu Pathian sin in rami si. Cu Khrihfabu kan timi ka kha. Cucu cu Pathian zumtu, zultu, hnu zultu kan si fenfen ahcun kan identity a si. Khrihfa identity sim kha. Khrih zan phit chin ye thattu ciadaw phit ti hmuh. Kan chim ahcun mu kan sining bak kha si. Maka sining thei lo in Khrihfa kan si sual ahcun vuihra an chim tawnmi normal Christian taman Christian kha kan si i normal Christian taman Christian timi cu Khrihfa taktak ah khum lo mi si. Kha biafak ka chim mu fak tuk ma. Minung zei ka rel lo si lo aw. Khrihfa taktak Christian na ti Khrihfa bu taktak ah khummi an si lo normal Christian cu. Hi vawlei kal ning phung in a kalmi Khrihfa biaknak chungah a lengtong sawsawhmi Khrihfa si lomi Khrihfa an si. Kan si keimah tel chih in kan si. Cucu cu kan hmuh thiam bak a hau. Cu hmuh thiamnak ahcun hi pahnih cu lungtlian bak cu a hau cu. Hrinṭhan bak cu a hau. Phundang ka chim ahcun mu. Pianthar bak hrinṭhan bak cu a hau bu cu. Kha. I cu vawlei tuanbia nakin a sang deuhmi Khrihfabu tuanbia cu hi vawlei tuanbia chung i a phuan tikah hi ka runmi hi vawlei tuanbia si mu. Vawlei tuanbia hi a hmia in kalmi hi lungfiannak ah hi te hi kha i cu Khrihfa tuanbia cu cawnnak lei mit in lungfiannak ah ṭhen nga ah ṭhen si. Ṭhenkhatnak cu hmasa Khrihfabu tuanbia. Ṭhen hnihnak cu siangpahrang hruaimi Khrihfabu tuanbia chan. Then thumnak cu chan laifang chan Khrihfabu chan. Mu. Cun chan linak cu remṭhannak chan. Chan nganak cu chan thar kan timi atu nang le kei kan chan hi si cang. Cuti cun tuanbia hi chronology timi hnitkal ah a pa in a chia, a chan chan in lungfiannak ah chan nga ah ṭhen si. E, a chan khat le a chan khat a ri taktak tu cu aho nih Khrihfabu tuanbia saya zong nih a tli cia in theih khawh si lo i khan hmaan wrong about khan chim si ko mu tuanbia cu khan hmaan che khan chim si ko ruah dawp khan chim pah si ko a tli cia mi zong um aa naih deuh mi zong um tu kha cu vawlei cung tuanbia kal dan hi aa khat pah ko cucu theihthiam ding i hmasa Khrihfabu tuanbia timi ah khan ṭhen hnih ah an ṭhen ṭhan i ṭhen khatnak cu lamkaltu hna hruaimi Khrihfabu tiah ti si Apostolic Church cucu cu biakam thar Khrihfabu thawngṭha cauk pali a vun dih i lamkaltu in biathlam tiang Khrihfabu khi Biblical Church History Bible ah a langmi Khrihfabu tuanbia ti si. Mah khakha hmasa Khrihfabu tuanbia pakhatnak ah si i atu zingka ah khan zeimawzat kan i ceihmhaimi hna khan si. Kan fiang ko hnga lo maw? Cu dih hnu ah lamkaltu hna pawl kha AD 100 ahcun an thi dih cang. Johan kha a sau bik nung ti 98 hrawng a thi rua. Ca ning cun mu khan hmaan si. Johan kha amah lawng kha khi pul thi in a thimi si. A dang cu sar thi in an thi dih. Martar in an thi dih. Hi chim duhmi cu hihi AD 33 in 325 tiang hi hmasa Khrihfabu tuanbia kan ti i cu chungah cun hi 33 in 100 tiang hi lamkaltu hna hruaimi Khrihfabu chan cu si. Cun 100 in 325 tiang hi Khrihfa pupa hna hruaimi Khrihfabu chan si. Kan pupa zumnak ah nungmi fei le nam zong hlaw khawh lomi kan ti lengmangmi hla kha hi ah a ummi hna pupa hna an si. Mu i hi hmasa Khrihfabu kan timi a pahnih hi a taktak ahcun hremnak a tuarmi Khrihfabu an si. Hremmi Khrihfabu an si cu. Hremmi Khrihfabu sinak in mission rian a tuanmi Khrihfabu ah an i ṭhen. Hika hin kan nau ralzaam tampi kan unau nan um lai. Nan tha chia hlah u. Bawipa i tlaih u. I tlaih hna cu hmunkhat ah kan tuarpi kan umpi lai. Hmasa Khrihfabu hi hremnak an ing. A pakhatnak cu hika ah lamkaltu chan ah Judah biaknak lei upa Judaizer pawl nih an hrem hna. Paul telh chih in mu. Paul telh chih in. Cun mah chan chungah hin Nero le Domitian siangpahrang nih an hrem hna. Johan kha Domitian siangpahrang tangah passport tikulh ah thong a tlak kha si. Cun pupa hna chan ah hin Judah siangpahrang pariat nih thi lo nung lo taktak in an hrem hna. Mu. Cu hremnak an tuarnak kha hika han ka tinhmi si lo nain kan hawikom ralzaam zong an um pah ti an ti tikah khin thazaang pek chih ka duh pah caah hin ka vun pial hawi ka cang. I cuti hremnak an tuar tikah zei ruangah dah an tuar? Tuzing ah something ka chim. Hmasa Khrihfabu cu Jerusalem ah cun Judah Khrihfa an si. Cuvut Christian ti lengmang mi kha Judah Khrihfa min si Jerusalem hi. Cun Judah mi a si nain Jentail mi Greek nunphung in a nungmi mu Hellenic Christian timi Gentile Christian an um ve rih. Judah mi a si lomi kan ti cang hna lai mu Gentile ti cu. Judah mi a si lomi Khrihfa a zum si ve mi an um ve. Cu Khrihfa hna cu Jerusalem Khrihfabu ah mu nanmah sinah member in kan um ve lai kan i hawikom ve lai an ti hna. A hmasa ah lunglawm tein an hruai an cohlan hna. A hnu ah cun Judah Khrihfa Jerusalem i member si nan duh ahcun Judah phung nan zulh dih lai an ti ve hna. Judah phung nan zulh dih lai timi ahcun zaruk le 13 kha aa tel. Zaruk le 13 kha aa tel. Kuttawl te hna mu, cuarpar tan te hna si lo mei. Tuk lai cu te sei cu thei thu ve lo keimah zong. Mah tikah mah an timi kha Jerusalem Khrihfabu ah khan nuhmei Gentile Khrihfa nuhmei le Judah Khrihfa nuhmei an um kha lamkaltu ca kha rel u mu. Mah khan mah hna nih khan Khrihfabu i a chuakmi thawhlawm kha Gentile nuhmei hna nih Judah nuhmei nakin a tlawm deuh kan tin tiah an buai kha. An buai. Cucu Khrihfabu chungah hi vawlei karning phung a luh hmasa bik si. Tuchan holh ka chim ahcun mu. Secularism enter the first time in Jerusalem church between the conflict of Jewish widow and Hellenic widow. Jerusalem Khrihfabu thiang chungah a hmasa bik hi vawlei kalning phung duhfahnak cotin ruangah Judah le Jentail nuhmei an buai i lamkaltu 12 nih kan nih cu thawngṭha lawng kan chim lai i Khrihfa upa pasarih tu kan thim hna lai i cu kan thimmi hna nih cu kong cu bual tawn hna seh an ti. Pastor voi tampi social work pawl laymen a thiammi kan suai siang hna lo hi. Ruah pah hau. Tenh cang lai. Na kan tel cang ti hoi cang lai sa thiam nih. Kan sining te hi sipa hen cu ka dual le. Pastor nih NGO tlaih te hna kan duh ti cu. Pastor nih phaisa tlaih dih te hna kan duh ve cu. Thawhlawm tlaih te hna kan duh ti cu. Lamkaltu hna nih mati khan an tuan lo ee. Khrihfa upa a thiammi minung pasarih an thim hna. Mah hna nih an tuan i mah piatana kha an daihter. An sawp khawh kha. An sawp khawh timi cu Mirang holh si mu. An phisin khawh. Judah le Jentail nuhmei pawl he nu hrim cu hi si lo mei. Buai kan hmang ngai cu tam deuh cu si lo mei. Paul Paul zong lungre thei tawn kha. Khrihfabu chungah. I makha chung khan pasarih an thimmi hna chungah Nicholas te hna, Stephen te hna, samai Philip te hna an um. A dang panga cu cau sungah khan zoh ka cing cu sana lo. Lamkaltu cau sungah khan mu. I mah kha chung khan Khrihfa upa pasarih chung khan evangelist dah a kaimi cu Stephen le Philip an si. Hi ko lam Martin pa holh ka cawn pah dengmang lengmang. Thei ko lo Martin kha hau lo si. Evangelist dah an kai. Phung an chim. Cucaah Khrihfa bu chungah office pahnih chuak si lo mei office lamkaltu hna riantuannak office, pastor office cu le Khrihfa upa riantuannak office. Khrihfa upa riantuannak office in a thiammi kha evangelist ah an kai. Stephen le Philip an si. I Stephen nih Jerusalem Khrihfabu kha mawhchiat hna cu. Pathian cu mi vialte kan pa si. Khamhnak zong mi vialte caah si, Judah mi caah lawngah si lo a ti. Zeicah? There is no salvation outside the church of Jewish Christianity. Ti. Nang hawk chim pah ko lai mu mah lungsin ah. Kan ka fale an a thang. Judah Khrihfa phung lengah khamhnak a um lo an ti hna. Gentile Khrihfa kha ruat hmanh u. HBC Khrihfabu lengah khamhnak um lo ti he khin aa lo. Cu tikah Stephen nih cun a mawhchiat hna cu Judah Khrihfa phung lengah Khrihfa um lo, Judah phung ah nan um dih lai, nan timi cu a hmaan lo. Jesuh Khrih cu vawleicung mi vialte khamh awkah a ra i Messiah Pathian Fapa tak si nain nanmah nih nan thah tiah mawhchiat hna. Ko lo kha a mawhchiat hna tikah an celh lo i Stephen cu lung in thi lakin an cheh. Martar in vawlei ah a thi hmasa bik Khrihfa a si. Cu martar thisen cu Khrihfabu kalhnak si. The blood of martyr is the seed an ti. Martu ah lo a tuai di, a tin ko pian pua bu a tuai mio se phit di ti si. Kha lamkaltu martar in an thi rih lo. A thi hmasami cu zumtu thla Khrihfa upa an si. Kha ka langhter duh pa bu pawl. Nu pa bu pawl ma kha ka langhter duh. Sawsawh in kan si lo kan tuanbia sang tuk ti hi nan theih awk si. Martar in a thi hmasami cu Khrihfa upa evangelist ah kaimi Stephen si. Cucaah Khrihfa timi van le vawlei dihlak he aa pehtlaimi Catholic timi khi AD 107 ah Antioch khua in Ignatius nih a hman hmasa bikmi si nain mu a holh fang cun Stephen nih a hmang lo nain a thawtnamnak cun hman diam cang. Cucu cawnnak lei mit nih a khawihmi cu si. Cawnnak lei min ka chim pah lai mu. Catholic a hmang lo nain mi vialte caah si ee, Judah mi hna ca lawng ah si lo ee ti kha. A ti tikah Judah biaknak lei bawi pawl nih an hi le an hai le an angki fual papi le veipi he mu rum le ra ngei in an ummi mi thleidannak in an kalpimi an phunglam vialte cu Stephen phungchim nih cun a hnualsuan tuk hna caah cun dakaw martyr in Stephen cu an thah cu. Cu ni thawk cun Jerusalem Khrihfabu ah Khrihfabu hremnak aa thawk i Jerusalem in Samaria in Judea in Palestine ram leng in Egypt ram Alexandria in Cyprus in Antioch in Tarsus tiang an zaam. Batazi dohkhah te an si, refugee an si. Zumhnak ruang bak ah dakaw ral an zaam awk. Judah phung lengah khamhnak um lo, Judah Khrihfa phung lengah khamhnak um lo tiah an timi hna an pawm khawh lo i an mawhchiat hna tikah zumhnak si cu cu tikah an thah hna tikah an hrem hna tikah refugee kan ti ralzam cu chuak cu ral an zam. An zamnak hmunhma kip ah Khrihfabu an dirh. Cucaah hremmi Khrihfabu sinak in mission rianṭuantu Khrihfabu ah an i chuah. Kan unau kan pawngkam hawikom hna cu nun te cu nan mitthlam ah cuang ve seh ti khi ka hei duh. Nan nun ah Bawi Khrih um seh. Nan nun ah biakam thar nun um seh. Biakam thar mibu Hakha ummi mibu he hmunkhat te ah kan chiat kan ṭhat kan i hrawm lai. Ni thar a chuak lai. Bawi Jesuh Khrih hmai ah a caan a phanh paoh ahcun a si kho lomi um lo. Pathian hmanh nih caan a ngan. Bawi Jesuh Khrih minung aa can ah khan Paul nih zeitin dah ti kali ti pali pali ah khan cohlan awk a tlakmi caan a phanh tikah cun Pathian cu Jesuh Khrih in minung ah a cang i nu paw chungin a chuak. Nupu chungin a ummi cu chuahnak cu nawlbia tang i ummi vialte nih luatnak an hmuh nakhnga caah a si ti. Zeicah? Judah mi nih nu cu minung ah an chia hna lo. Minung cazin ah an rel hna lo cu. Mah zong kha Judaism si cu. Judaism thei lo in ka si herh ca kan cawn ah. Nu zei rel lonak phung zong kha Judah phung si. Ngakchia zong minung cazin ah an tel hna lo. Sihmanhsehlaw kannih chan ahcun mi kan luat cang i Reverend zong kan i pe dih cang cu mu. Cu a ra ṭhan te lai i a tuanbia kha. Cun Bawi Jesuh Khrih nih khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha bia va chim u. A zummi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe u timi cu put tiah a cang ma? A cang ma? Jesuh Khrih bia chim ko nain a cang ma? Haten kan hal hna, challenge bak kan tuah hna, zuamcawh bak si mi hi. A kan zuamcawhmi thil si. A cang ma? Jesuh bia si ko nain a cang ma? Silo le nan ruat bar ma? Sik silo aw koi thio sa thio mu. Challenge si. Zuamcawh si. Nan ruat bal ma silo ah na hngalh lo bia sawh der si. Maw na theihter lo bia dah? Na theihter lo si ahcun hlauh a har tuk cang. Jesuh rovi bia si cu Pathian bia ko si cu. A cang lo. Nasa Khrihfabu nih Messiah a rat tikah cun Messiah a rat dih in hnulei khi cu tuanbia cu philh dih si lai i hmailei tuanbia lawng khi a tang lai timi ruahnak an ngei. Tuanbia an pawm dan ah mu. Mah zong cu fake si cu. Cucaah cun Messiah a rat tikah kan um papaoh ah a ṭha i hnulei tuanbia cu philh a si ko lai caah tiah Messiah lawng an hngak i mission rian an ṭuan ti lo. Zei ruangah dah Khrihfabu cu vawlei ah dir si? Mission rian ṭuan dingah. Ko lo ma? A biapi cu mission rian ṭuan dingah si cu. Kan zoh tu kan bilip ah kan zoh te lai. Sinain an ṭuan lo. Biakam thar Khrih Biakam hlun ah Judah mi nih Messiah an hngah ko nain Biakam hlun le Biakam thar karlak ah cu an hngahmi ruahnak cu a rawk. Intertestamental period timi Biakam hlun le Biakam thar karlak ah khan a rawk. Zeidah si? Rom sar ah an tan tikah Judah mi nih kannih cu Pathian biakam kuang kengmi kan si i cu miphun nih cun vawlei hi kan uk awk si timi lei ah an thlen. Pathian nih a thim hna nak ah lingtete dah an tuah cu. I Messiah a ra lai i cu Messiah he cun Rom cozah pi hi kan doh lai, kan tei lai i vawlei hi Pathian biakam kuang kengtu kanmah nih kan uk lai tiah political Messiah an hna i cu ti cun Biakam Hlun i Messiah ruahchannak a hmaan komi kha Biakam Thar le Biakam Hlun karlak ah a ling talet in a rawk. A taktak ah mah lio ah Judah mi le Rom kut tangah an um lio si ding kha Bawi Jesuh Khrih chuah zong a mu. I cuticun cuti an ruah tikah Jesuh Khrih a chuah tikah an ruah phun si lo Judah mi caah an pawm kho lo. Nihin zong ah et a nation pin an pawm rih lo. A pawmmi an um cang, Khrihfa an um cang. An dihlak in a Judah miphun tiin an pawm kho lo. Cu kong cu cawnnak dang ah va um seh. Mu caan kan ngei lo. I cucaah Judah mi Khrihfa pawl le biaknak lei upa pawl nih Gentile Khrihfa cu an dawi hna i an dawi hna nakin hremmi Khrihfa nakin mission rianṭuan i an i ṭhennak nih khan Jesuh Khrih rovui bia cu a tlinh. I cucu cu divine intervention in history an ti tuanbia ṭialtu pawl nih. Tuanbia chungah Pathian aa hrawh. Mission rianṭuan dingah Khrihfabu dirh si tung nain an ṭuan ti lo caah khan Pathian aa hlawr i hremnak tu kha a chuahter i cu hremnak nih cun ralzamnak a chuahter i ralzamnak nih cun mission rian a ṭuan tikah Jesuh Khrih rovuih bia kha a tling. Cucaah cun u le nau hna hmasa Khrihfabu zong ral an zaam. An zamnak ah zumh awk tlak tein biakam kuang Jesuh Khrih an ken i cuticun nunnak an pe i a donghnak ah cun mission rian a ṭuanmi an si. Cu mi hna mission rian cun ko Halkha zong ah tipil Khrihfabu kan dir khawh cu sau tuk tuan bia kha mu kha cucu ka chim duhmi. Cucun cu ni hnuah pupa hna hruaimi chan ahcun Rom ralkap siangpahrang minung pahra nih Khrihfabu an hrem thi lo nung lo in. Cu dih hnuah siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan a phan i Khrihfa biaknak kha Rom cozah ram chungah legal religion ah Constantine nih a tuah. Mah legal religion tuah kha a hmaan le hmaan lo timi zapi nih kan thei tawn lo. A hmaan lo. Khrihfa biaknak si ai pat nih a hmaan ti maw ruat lai u Cheukhat cu superstitious mind ngeih phun in Khrihfa kan si, kan Khrihfa biaknak ram biaknak si ahcun ṭha tuk tiah kan ruah cu aw. A hmaan lo. Mah kha. Khrihfabu le biaknak cu dangdang te si. Mah te hna kha uar ding si lo cu. Kannih cu kan uar tawn cu. A hmaan lomi miphun dawtnak, a hmaan lomi Khrihfabu tlannak kan ngei tawn cu. Mah kha hmaan lo a hnu ah kan chim te lai thaizing lei ah. Cu dih hnu ah chan laifang chan Khrihfabu a phan. Chan a phan. Mah tikah atu nai i ka chimmi a karlak ah mu Khrihfa upa in tlangbawi ah tlangbawi in priest timi raithawitu timi a chuak i maka cu a hmaan ti lo. Mah raithawitu thawinak rian cu chan laifang chan Khrihfabu Roman Catholic chan ah hin a zik a phan i Rome Khrihfabu nih mah lio ahcun there is no salvation outside the church an ti ve. Khrihfabu pin lei ah khamhnak um lo. Roman Catholic Khrihfabu pin lei ah khamhnak um lo an ti ve cu mah ah hin. Mah khakha hika i Judah Khrihfa pawl nih an rak ti ciami si. Theih awk si mu. An ti ve i Rom Khrihfabu nih a dang Khrihfabu vialte hi Khrihfa an kan ruat lo. Hell tla ding ah an kan ruahmi si. Mah lio chan tiang ah cun. I a hnu thongkhat zaruk thongkhat zakua 62 in 65 tiang kha Vatican thu timi Vatican khua anmah Roman Catholic Pope vialte tawnnak meeting kha John Paul nih a tuahpi hna i mah ahcun Rome Khrihfabu pin lei ah khamnak um lo timi a hmaan lo kan hrawh hau ti hna cu kum thum chung an ceih cu. Hi kum thum chung a rau cu. Biakinn chung bak ah matin kum thum chung an ceih i a hmaan lo tiah an hna tla i cu hnu cun a dang Khrihfabu vialte kha ada Christian a dang Khrihfabu brothers an kan unau an si an kan ti. Cucaah ICB ah Protestant le Roman Catholic kan i dannak ti bantuk te hna i installation body kan tial dan khongsin khi Voi hra ka chim cang tu cu ka chim lai donghnak si ve cang seh. Kan thlen hau. Kan thlen hau. Raltha tein thlen hau. Mi ana ding si lo, a tuahtu pa zong ko vei ding si lo. Kan i fimter hlei zong si lo, kan i fimter lo hlei zong si lo. A hmaan ning te kan tuah chim si. Mah tikah cun pei a hmaan mi cun thei lai kan minister riantuannak cu a har lai cu. Har lai cu. Kan i porhlawt bia si tung lo, pawpio lal kan duh bia si tung lo. Kan i zum bia si tung lo. Zuzung lei ka ti ko hna cu mu. Telo dei kan rian tuan hoi minister pawl ni ti pa ko theithiam ko u. Ma kha kha umtu ning kha. Cucaah tuah duh si ahcun Protestant le Baptist kan i dannak, Protestant le Roman Catholic le Baptist a pathum in kan i dannak cio kha Satan chuah ding si ko. Ka bantuk tu khan tuah ding deuh khi si dih. Mah tikah kan Protestant le Baptist zong nan i lo fawn lai lo, kan i lo fawn lai lo. A donghnak cu kan i lo lo cu a biapimi tipil innak le Bawipa zanriah te hna kha mu worship center si tu true worship kan ti mu ani kha worship order lei cu a chim lo nain live lei kha chim tikah tha ka chim thiam i a taktak ahcun worship ah cun a biapi bikmi cu Jesuh Khrih kan ca i a thihnak thawinak in thihnak in a thawhṭhannak ka pakhatnak si. A pahnihnak tipil innak si. A pathumnak Bawipa zanriah si. These three kind of nature is the center of true worship si. That way ahcun. Taktak ahcun maka central si. Cawnnak lei mit hrimhrim ahcun maka kha si. Maka hnu khan ka caah Jesuh Khrih a thi timi kan fian hnu ahcun nun cu a zunh cu si lo mei? Cun cu kan zumh ruangah tipil kan in ahcun kan lungthennak zumhnak nih cun nun cu a zunh cu. Cun Bawipa thi le sa kan ei ahcun Khrih kan caah thawinak in a thihnak nih a chuahpimi nun cu kan nun ah piangthar nun ah hrinṭhan nun ah a zunh cu. Cu a zunhmi cu tu kaw Christian na ti tiah ti a si i Cu Christianity timi biafang a hmang hmasa bikmi cu Augustine a si. Theologian Augustine si. Augustine kong kan chim ngai, caan um lo, aa ne chiat, aa ta chiat tampi um. Thazaang thawnnak, thazaang dernak tampi um. Sihmanhsehlaw cu tiin cawlcanghnak a tuahmi Khrihfa cawlcanghnak kha Khrihfa phung a si tiah a ti hmasa bikmi cu Augustine si. Christianity timi kha. Cucu Hutu ta ah no Augustine nih Christian movement become Christianity according to the statement of theologian Augustine. Augustine nih Khrihfa hna cu bantukin cawlcanghnak i an kalmi kha Khrihfa phung tiah a ti. Lai holh in Khrihfa phung. Kannih cu kan pupa holh te Khrihfa phung kan ti ko seh mei. Mah phung kan timi ah khan nawlbia cu si lo cu mu. Lai holh tu kha kan lak i kan hman nain Khrihfa nun, Khrihfa cawlcanghnak kha Khrihfa phung kan timi kha si. Te zong kha. Kha. Cucu Khrihfa phung cu cuti cun hmasa Khrihfabu in siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan in chan laifang chan in remṭhannak chan in chanthar atu tiang a cawlcangmi kha a caan ah harnak tampi a tawn, a caan ah nuamhnak zong tampi aa tawn. Cucu kong hlathlainak cu Khrihfabu tuanbia kan timi cu si. Cu tuanbia chungah tipil Khrihfabu zong kan i tel ve. Lan cang lai. Cu tian cu tuanbia chungah tipil Khrihfabu zong kan i tel ve ti kha si i cu telnak a thawk dan tu cu chim ko lo ahcun hika chanlai hmasa Khrihfabu chungah Khrihfabu ṭhen um lo. Khrihfa lawng an si. Nain an vun kal tikah khua kip ah Khrihfa te an um i local church in an um ko. Amah bing tein a dirmi Khrihfabu, Korin khua i ummi Khrihfabu, Rom khua ummi Khrihfabu mu, Efesa khua i ummi Khrihfabu tiah ti si ko i the church at Corinth, the church at Rome ti kha hman lengmang lai. Mirang ca zoh law mu preposition a hman lai. Ka pa sasi ummi kan mu pa hun hei pa Mirang ca thiam mi si. Preposition a hman peng. Nain a tawinak ah lungfiannak ah cun Rom Khrihfabu kan ti nain a sullam cu Rom khua i ummi Khrihfabu tik si. Rom khua i ummi Khrihfabu leng ah khan Khrihfa si lomi Rom miphun tampi an um rih nak tinak khi a si chih cu. Kha mati khan local cha tein an um. Siangpahrang hruaimi chan Khrihfabu ahcun hi kong kan chim ahcun caan um lo caah chan khat a lim. Chan laifang chan vun phanh tikah a tawinak in thongkhat 50 kum li ah ni chuah le nitlak Khrihfabu ti lengmangmi Western Church and Eastern Church an i then. Asiloah Latin Church and Constantinople Church an i then. Asiloah Roman Church and Greek Orthodox Church tiah an i then. Min pathum veve an ngei. Mi hi a hmasa bik vawleicung Khrihfabu cawlcanghnak tuanbia ah Khrihfabu then a chuah hmasa bik kum si. Khrihfabu then denomination thongkhat zanga thongkhat 50 kum li ah Roman Church le Constantinople Church an i then. An i thennak a konglam cu panga hrawng mi mah kha cu kan chim mat lai lo mu a denomination lei ah kan kal lai. Latin holh an holh caah Latin Church an ti. Greek holh an holh caah Greek Church an ti an kal chia. Nu cun nitlak lei an um caah nitlak lei Khrihfabu an ti. Nichuah lei an um caah nichuah lei Khrihfabu an ti. A hmasa bik vawlei cungah Khrihfabu then a chuah hram thawk bik si. Theih awk. Cu di hnu ah Roman Catholic Khrihfabu hi ka lei hi Pope cu atu nai Khrihfa upa in evangelist in phungchimtu in tlangbawi sinak lei ah raithawitu Lai phung i tlangbawi bantuk hi mu leikap bi a vun kal tikah cun Rom pennak a rawh hnu ah amah kha nitlak lei Rom ah biaknak lei he uknak lei he an bochan bikmi pa ah aa chuah i mi nih an ṭihzahmi aa chuah beh i tawinak in a donghnak ah vawlei lei uknak zong kha lak chih i amah kut ah chiah a timh caah tawinak konglam mu hi Khrihfabu remṭhannak hi chuak a chan linak hi Khrihfabu remṭhannak ah nan theih tawnmi cu Martin Luther te hna, Calvin te hna, Zwingli te hna, England ram remṭhannak te hna, in Puritan in separated in congregation in Baptist kan chuahnak kha si tawinak in mu. Kha caan sau tuk caah. Cun Protestant lei ah cun Lutheran te hna, Luta te hna, Calvin te hna, Zwingli te hna, Anglican te hna kha an si. I cawnnak lei mit ka chim ahcun Luta, Lutheran pawl hi Reform an ti hna. Ah, sorry, a bikin Protestant tiah an ti dik tikah a cheu a sawh duhmi hna cu Lutheran hi an si deuh. Zeiti tiah hriamnam tiang in ko nika kha a vui hnihnak ralpi nakin hi Protestant Revolution ah hin Europe ah mi tam deuh an thi. Cun Calvinistic pawl hi reform an ti hna kha. Maka a cheukhat ca kan rel tikah kan cawh kan theithiam lo. Reform hi a zei dah si i Protestant hi zei dah si i timi kha kan thei lo. Kan thei lo ti tuk ah hika lei a hnu i a chuakmi hmanh kha Protestant ah kan i chia dih hoi. Modern Protestant tiah modern nan theih belte ahcun phun dang si lai. Mu. I cu ti cun a hnu ah mah hna hnu ah hin formal Christian timi amah tein a hnu ah a rak chuak chommi Khrihfabu then kan chuak i cu chungah cun kanmah tipil Khrihfabu zong kan si khuika te hna cun Pentecostal kan unau vialte hna khi an si ti kha chim ka duhmi cu a si. I si cun PowerPoint khi ka lan cang lai i. Hi a rap pi kha a tuang patlang pi kha skeleton kha ka nam ta sawsawh. Keimah lungtlinnak zong ah a khi a tanek nok mi tampi um mi. Va chim len zong ah khan cheu thuma cheukhat nih cu kan lungfiang ha cheu nih cu kan lungfiang theng lai lo. Cu nautat si lo a sining si ko. Cu sik zong si lo dawt bia si. Ca cun a lei theih in nun pa kha hau cu e. Signal a mih lo. Khrihfa cawlcanghnak kha Khrihfa phung ti si ko cu. Christianity kan ti lengmang mi Khrihfa ti lengmang mi cu a cawlcanghnak kha rak si hrampi cu. Eh, ka ngah cang. Ha ka lawm. Si le kan cauk in kan ti si ahcun phei number 13nak khan kan thawk lai. A dang pawl kha cu kan chim lomi a um ta len nain a huap pah ko. Mah tein inn ah huammi nih rel kha a ṭha ve. Tu kha kan i rinh lai i a dawt thumnak phei number 13 kha si lai i maka khan kan i thawk hna lai. Tipil Khrihfabu sining, zumhning le tlaihtleng timi ah khan kan lut cang hna lai i kanmah kong ah Canon tuahmi cathiang nih pumkhat lawng, pum pakhat lawng a um i thlarau pakhat lawng a um. Bawi pakhat lawng a um. Zumhnak pakhat lawng a um. Tipil innak pakhat lawng a um. Pathian cu pakhat lawng a si. Canon tuahmi Baibal timi hi Baibal thiamsang hna nih an hmanmi biafang si. Keimah ka hram si lo mu. Zeicah tiah cohlan lomi Baibal tam tuk um. Cucaah cun tipil Khrihfa nu nih Baibal ca cu kan hrampi siseh zumhnak le tuan ah kan ti tikah canon tuahmi Baibal kha si ti zong kha kan theih chih hau. Culo ahcun cawnpiaknak hmaan lo pawl nih an tuahmi Baibal sawsawh tampi a um ve ti kha. Cucaah cun canon tuahmi cathiang nih. Pum pakhat lawng um, thlarau pakhat lawng um, bawi pakhat lawng um, zumhnak pakhat lawng um, tipil innak pakhat lawng um, Pathian cu pakhat lawng a si tiah a langhter. Khrihfabu zong hi a sining le tuanbia chungah aa phuan ning zoh tikah pakhat lawng a um ko. Amah nih a cunglei sim pum pakhat lawng um a timi kha Khrihfabu kha si ko. Mu. Cun Pathian thawknak le riantuannak thawngin Khrihfabu cu vawlei tuanbia chungah phuan a si tikah amah bing tein a dirmi mit in hmuh khawhmi Khrihfabu Ka fa a ngan tuk deuh. Khi a tanglei a tla i ka hmu kho ti lo khi. Mit in hmuh khawhmi Khrihfabu tete, local chat tete an vun um. Cucu lamkaltu cauk khi si ko. Ko lo mei? Rome Khrihfabu, Jerusalem Khrihfabu, Constantine Khrihfabu, Istanbul Khrihfabu ti bantuk pawl khan kha lang dih cang ti. Te khan an rak um. Kan lan ko lai. Cu ti cun tunai kan chim bantukin AD 1050 kum li kum ah hin min in sakmi Khrihfabu ṭhen denomination in Roman Catholic le Greek Orthodox an i ṭhen. Tunai kan chimmi kha an i ṭhen. Remṭhannak chan le hnu ah Protestant Khrihfabu ṭhen Lutheran, Zunglian, Calvinistic, Anglican le a hnu ah a hung chuakmi bu ṭhen formal denomination a hung chuak hna. Formal denomination chungah khan kannih Tipil Khrihfabu kan i tel ve. Nihin ni ahcun Khrihfabu ṭhen pakhat chungin Khrihfabu ṭhen chin sub denomination tampi an um cang. Kan duh pek duh lo pek ah um ko cu al awk kha lo cu cu a sining ten kir kha ko lo ma ko lo ma mah kha kha kan chimmi a kel tawn cu a taktak cu ma kha si deuh. Cun cu tin bu ṭhen le bu ṭhen chin hna an hung um cu Pathian pennak rang deuh in a kalhnak hnga caah a si tiah Baibal thiamsang hna nih an ti. Stanley Stuba nih a ti. Ti tu tak zong mu. How we got our denomination timi cauk ah khan hi bantukin vawlei cungah Khrihfabu ṭhen bu ṭhen chin tampi kan chuahmi hi Satan tuahmi si hnga maw ti hoi na ka ruahnak chuak cu aw. Cu tikah hi pa chimmi hi zapi kan caah ṭha bik rua ti ka ruahmi si caah hitin langhtermi si i Pathian pennak kha rang tein mi vialte sinah a kalhnak hnga ding caah a ummi si. Cu nih cun zeidah chuahter? Khrih ah pumkhat sinak kha a chuahter cu. I khio men i kal kan si kan ti lengmang mi kha. Mah zong kha kan chim sap te lai i mah kha chuahter. Cucaah cun tipil Khrihfabu lawnglawng hi a hmaanmi Khrihfabu a si ti phun khin cun kei cu ka kal kho lo. Tipil Khrihfabu ah ka thi lai ka nung lai. Nain a hmaan bik kan si ti phun cun kha hnga lo. Sihmanhsehlaw kan kal dan i a ṭha bikmi cu kan i cawnpiak hrim hau. Khalh a si lomi Mormon te hna Jehovah Jehovah Witness hna kha an fawn i ka ana ngai cu ee. Mormon te hna cun khalh timi cu chiatserhmi biaknak ti si maw? Mormon te hna Jehovah Witness te hna cun thumkomh Pathian pakhat a pawm lomi ti tiang lawng ka chim lai. Thumkomh Pathian pakhat a pawm lomi te hna hi Khrihfabu then hmanh ah vawleicung mainstream ah cun an chia hna lo. Keimah nih si lo ee. Theithiam ko lo ma mong? Na theithiam ma ka chimmi? Lawm, ka lawm. Oh. Keimah nih ka ti lo. vawleicung thiamsang hna hrimhrim nih an timi tu kha ka chimmi a si. Calo ahcun tazacuai ka tong hoi lai, keimah lawng in dirhmun ngei lo in vai dar lo ah ka lam hoi lai. Dar lo ka lam tam tuk cu aw. Ka chim lomi zong ka chim an ka ti, ka chim dan si lomi zong ka chim an ka ti. Pawi tak. I Okay, okay. Tha, tha, tha. Jesuh min in ti tha bik ko lo ma. Tha. Sorry, kha kan lan ta te lai. Ka ka an vun lan lai kha. Cun vancung pennak rang tein mi vialte sinah a phanh khawh nakhnga ding caah Khrihfabu then kan um cio hi a si ti kha kan pawm ahcun bu khat le bu khat Khrihfabu tipil Khrihfabu then chung hmanh lawng si hlah, a dang Khrihfabu then he zong pehtlaihnak a ṭha lai. Christianity kan timi cu maka si. Khrihfa phung timi cu mu. Maka tiang zong kha kan puitlin deuh hau cang, kum za leng si cangmi. Cu theihthiam lo belte huatnak chuahpi cu kei ka kal dan si lo e. Ka chim duhmi si lo. Cu theihthiam lo in bu dang a sawi hna ti kha ka kal dan si lo. Silole tipil Khrihfabu a thlak ti zong kha lungruah ka kal dan si lo. Theihthiam lo belte i thil a zam ahcun lo ngai si hnga i kan zatlang nun nih a put khawh rih lomi bia na chim tiah nan ka ti belte ahcun phun dang si hnga. Nain Seti Yasu duta pei kan si ve cang cu. Seti Yasu 21st century human being pei kan si cang cu. Mu ha Nihin ni vawleicung Khrihfabu dirhmun zoh tikah mah le Khrihfabu then le bu then chin thawknak tuanbia sining zumhning le tuahning ngei in tampi um a si cang. Cu al awk ṭha lo a si. UPC nih thawknak tuanbia an ngei ve ko. Ko lo maw? Methodist nih an ngei ve ko. Presbyterian nih an ngei ve ko. Roman Catholic nih an ngei ve ko. Baptist zong nih kan ngei ve. Mah Catholic nih cun kan unau an kan ti leh cang cu. Kan unau a dang Khrihfa an kan ti cang. Cun cu sining bantuk in tipil Khrihfabu then Baptist denomination zong hi tipil Khrihfabu then chin Baptist sub-denominations tiin a hung chuakmi bu a si ve. Hmaan lo ti ahcun footnote he ar khawh si mu. Reference he ar khawh si. Pawl kha academic cu si cu. A hmaan lo ahcun cauk ka piah law ka al ko u. Kha si. Cun nihin ni United States of America USA ahcun tipil Khrihfabu then chin bu 14 an um. Cucu keimah nih ca ka ṭialmi tipil Khrihfabu tuanbia tawi zumhning le tlaihtleng ah khan ṭha tein ka langhter dih a pahlei li ning in. Atutan ahcun ca a sau caah kanmah kan chuahnak lawng kan langhter lai. Mu. Kan tipil Khrihfabu then chin pahlei li ko an ummi. Vawleicung tipil Khrihfabu vialte an zumhnak ah aa lawh biknak cu Doctrine of God ah an i lo dih. Keimah ka theih tawk. Second coming kan i lo dih. Second coming a pom lomi denomination an um lo. Denomination pakhat chung i liberal ruahnak a ngei i a pom lomi pawl cu phundang si mu. Hakha zong nan um ko lai ma tu khi cu. Nanmah ai chih bia zong nan um ko lai. Biang in ka chim ma tiang ka cu. An um cu ka theih hin cu second coming a pom lo tu cu. Tu cu chim cang ko ning ka thi thlak si ko seh. Ka tar hnu ka pengsen hnu ah tu voi khat te nan ka sawm si ko i hmailei zong ah caan ngei ti lai lo. Vawleicung ti Khrihfabu khenkip nih second coming a pom lo mi pakhat hmanh an um lo. Cun Doctrine of God Pathian kong kan zumhnak ah kan i khat dih. Catholic he zong Doctrine of God, Triune God, mu Trinity of God kan i khat bak Catholic he. Roman Catholic he. Mah tiang cu ka chim na lo. Hlathlai huaha tung lo i mah duhnak sawsawh lungthin zulh i thisa duhnak phun in hrilhfiah tuah kha cu blind commentary si. Mitcaw hrilhfiah si cu. Sa zabik ka lo tuk sual ma? Ka bia cian tuk sual ma? Mu. Sa kan Daniel pa um ko e. Amah nau si ko e, vani pa ko seh. Zeicahtiah Satan thiam nih na ka sik tik ka sik khi si lo e ka si hna lo. Ka feeling a fak tuk. A hmaan lomi kan tlaih lengmang le a hmaan lomi kan ti lengmang mi kanmah chung dial ah zong ah a hmaan lomi pi kan dirpi i kan kong hmanh kan i ceih ngam tung lo. Ali chat bantuk in siseh law mi cheukhat cu a kong ceih i heretic tiah thawn hnga ding kan um ko. Ti ko lo ah ma cun huaha lo te hna cu nan hei kan ceih cu ah. Kha Nestorian te hna pawl bantuk, Marcion te hna bantuk, Arian te hna bantuk i chat khawngsil tu i hlawt hnga ding kan um ko cu ta. Chan si ti lo ca kan tuah lo bia pei si ko cu si ko lo maw? Cucu cu nan theih ding pei si, ma cu nan theih ko i nan Khrihfa sinak a sal nan tahter tung lo ah zeitin dah si kun lai? Kan tahter tuk la. Baptist Khrihfabu kan kal dan le kan chim lo kan veih lo kan ti tung i kanmah taktak nih ti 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 van ti tikah mah hnu le tawn than. Zeitin dam ti Khrihfabu cu kan dirpi khawh lai? Raltha tein ta kan sining i thei tein ta cu bia hmai chim ko cang mu. Kha an vun lan lai. Nihin ni kan Baibal cawnnak ah tipil Khrihfabu zumhnak le tlaihtleng timi tlangtar in Okay. Tlangtar in ceihmainak le kan cawnpinak ah Kawlram le Laitlang ah mission rian a rak tuanmi nihin ni ah American Baptist Churches USA i zumhnak le tlaihtleng deuh kha char in kan i ruah hngami cu a si i a dang Baptist Khrihfabu then 13 kong cu kan chim lai lo. Ca tu kha rel ko a si. Lai ca te si ko cang i hika zong ah an rak zuar rua lai ti zung lei zong nih an lak lai an zuar rua lai ti an zuar lo cu hi mawhchiat si hoi lo mu ka feeling si. Nan zuar ding si cu a ban lo nan ti fawn nan zuar fawn lo cu. CACC ah bawm keimah zong nih an ti di ka pacawk i udin lian ka va thlen cu. Cun Makhakha mi zapi kut ah kai selaw piang tein rel hna selaw HCBA Tipil Khrihfabu hi a cawl a cawl lai ti ka zum lo cu kei cu keimah dirhmun hman te cun mu. Ma cu a man lo i cauk cu thong sri te khi si ko cu CSC ah um ko lai. A man lo i ti a zong thai man tuk in um. Ma zong cu ka caw ngi pa va caw zaangfah tein. Laica te si i a fiang tuk rel khawh ding te si. Mu. Cun upa deuh pawl tu cu nan ngei pah lai chat pawl cu nan phawt hna ai chi bia ram kha sihmanhsehlaw a zaran pawl kha mu layman understanding pawl ca khan ha cawnpiaktu pawm ning ahcun tipil Khrihfabu hna hi lamkaltu hna hruaimi biakam thar Khrihfabu zumhning le sining belief le identity he naihniam bikin Khrihfabu tuanbia chungah tlaihtleng ngei in a chuak i a cawlcangmi kan si. Kei ka dirhmun cu ka si hram. Zoh ko si riantuan hawi vialte ka u ka nau zumtu hawi vialte. Hi lamkaltu hna chan Khrihfabu biakam thar Khrihfabu he naihniam bikin identity an si ti cu ka chim ngam lo mu. Naihniam bikin a kalmi Khrihfabu then vawleicung ummi vialte lakah tipil Khrihfabu he kan i naih bik. Zeicahdah kan chuahtak khawh lai? Zeicahdah tutsa kan tho khawh lai? Cu tiang cun kan nun ah hin hram a thah i tipil Khrihfabu kan sinak hi um hau. Cun lamkaltu Khrihfabu cu Biakam Thar Khrihfabu, Biakam Thar Khrihfabu cu Baibal, Baibal cu tipil Khrihfabu i zumhnak le tuahnak ah kan tlaihtleng. Logic a chia lo ma? Zotih um lo ma? Kawl holh in kan chim ahcun. Cu pa nih cun Baptist cu tasa ka phoh lai ma? Ka phoh kho lai lo. Cucu kan si awk si tin ka ruah. Nan thoh khawh ding si lo. Cucaah cun hmasa tipil Khrihfabu he naihniam bik kan sinak cu thaizing in identity kan chim lai. Zumhning belief and practice kan chim lai. Kan dim lai a tawi tete in si. Mu. Cun tlaihtleng tu kha sau deuh kan chim lai i biahalnak caan ah a cu kan i hal ṭhan te lai. I thaizing in tipil Khrihfabu a ang chungah kan lut lai ti kha biaruah kan duh hna i tuzaan ah caan kan ngeih caah cu vialte cu hika hin a um dih ko i a rel zong zaangfahnak in rak rel u law cio ah minute suimilam cheu rel salo cu mi hi mu ka rak rel cio u law thaizing kan cawn tikah a nuam chinchin lai timi kha cah kan duh hna. Tampi ka lawm. Kan cawnpiaktu siapa cungah kan i lawm tuk hringhran. E, a cawnpiak a ṭhatnak a ruang cu tiah ka hawile nih an timi cu cauk uk hra he pei rak pawh cu ti kha si. Cauk tampi he rak kan pawh hnawh i kan i lawm tuk. Tuzan lei cu an timi cu thaizing cun thlanglei hi kan zoh ve cang seh law an ti. Chaklei kam lawng te zoh na hei thlanglei pawl kan hngawng a ceih deuh. Thaizing in cun thlanglei cun chaklei ti te khin kan zoh cang seh law tiah HBA pawl nih an ka cah. Kan i lawm tuk. Siapa Pathian nih damnak ṭhawnnak an pe seh law thaizing zong kan i ngaih rih. Cawnnak rak kai khomi hna thaizing kha biahalnak bialehnak um lai caah biahal ding tete zong kha zalong tein kan rak ruat hna lai i chun hnu ah ṭuanvo ngeitu a dotdot nih kan rak tawlrel te lai ti zong kha thanhchih kan in duh hna i atu hin Siamah Parku nih cawnpiaknak a hun kan ngaih hlan deuh te ah Susui nih hla a hun kan sakpiak lai, cun Siamah Parku nih a hun peh lai i kan donghnak hi kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i HBA kan General Secretary hlun a simi kan kan pa Reverend Tluang Ceu thluachuah peknak in nihin kan caan hmannak kha kan rak donghter te hna lai. Kan i lawm. Cun siapa nih van chimmi kha si ika hin CACC ah an chia hi cauk te si Tipil Khrihfabu tuanbia tawi zumhning le tlaihtleng ti kha si thong sarih te lawng kha si a rel ciami nih cun a ṭhatnak he an theih taktak hi van i cawk cio u law ti zong kha chim kan duh i a herh sia cun thaizing zong CACC zung ah kan va lak lai i hika biakinn hmai ah zapi cawk khawh ding in kan rak tawlrel te lai ti zong kha hon nolh chih kan duhmi si kan i lawm. Lai. Maw Bawipa na duhmi tuah le a zul ding ka chim law na huatmi thil tuah lo ding in kan kilveng hram law ka lei hi ka hmurka hram ah vengtu ṭha chia in ka thinlung sual lei mer lo ding in ka uk hram law ka duh bik le uar bik mi cu zei caan paoh ah Bawipa bia ning in um ka uarmi le duhnak thihtak hi Bawipa bia law ka nunnak bawi seh. Maw ka pa rem na ti ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak siseh keimah nawl si loin na duh bang siseh Jesuh hman a nunnak cungah nawl a ngei bal lo a pa duhning lawng hi a nun laireltu a si. Ka duh bik le uar bik mi cu zei caan paoh. bia lawng kan nunnak bawi seh. Amen. Ka minung sining i duhnak tlamtlinter siang hram hlah. Kai ua in kai phorhlaw sual lai vawlei mi hmai ah palh ngei lo ka siter hram law nunnem ka Bawipa ka khual tlawnnak vawlei ah khual ṭha si ka duh ee. Ka duh bik le uar bik mi cu zei caan paoh ah Bawipa bia ning in um. Ka uarmi le duhnak thihtak i Bawipa bia lawng ka nunnak bawi seh. Ka duh bik le uar bik mi cu zei caan paoh ah Bawipa bia ning in um. Ka uarmi le duhnak thihtak i Bawipa bia lawng ka nunnak bawi seh. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan lei caan zongah caan ṭha kan hmuh ṭhan caah Pathian cungah lawmhnak tampi ka ngei i tuzingka caan ah hmunkhat te ah kan rak zohṭimi cu biak timi hi zeidah a si, a biahram a umning le a rak i thawknak biafang pawl i a sullam zohṭinak in khan kan rak la kan rak zohṭimi a si. Cun Pathian biak kan timi hi minung leikap in aa thawkmi a si lo. Minung nih kan va kawl thiam i kan va hawl thiam i minung fimthiamnak in aa thawkmi a si hrimhrim lo i dawtu Pathian vel a kan ngeihtu Bawipa, kan sual kan palhnak vialte a kan ngaithiam dihtu Bawipa nih ka dawtnak hna, ka umpinak hna, ka ngaihthiamnak hna le ka khamh cangnak hna kha an hngal sual lai lo ti a phan caah minung kan sinah amah le amah kha aa phuang. Amah le amah kha kan sinah a rak i langhnak chungin Pathian biak kan timi cu aa thawkmi a si ti vial kha kan zohmi a si i Pathian biak kan timi hi a thiam in rak thiammi phun a si lo. A nun in i nunpimi a si ti kha kan pale hna nih an kan chimhmi le Baibal chung kan zohnak in kan rak i ruahṭimi a si. I Biakam Hlun ah kan hmuhmi a hmaanmi Pathian biaknak tiah a khawngsin cu ka rak langhter i a caancaan ahcun biatlang tuah ning khi ka thiam lonak tampi a um caah kan nu le kan pa nanmah lila tu nih a ruahpiak zia rak ka thiam hram u law. Pathian hi a sermi minung he hawikomhnak ngeih a duhmi a si. Pathian hi a sermi minung he hawikomhnak ngeih a duhmi a si. I hihi keimah keimah nunnak in ka hei tuak tikah hin a kan daw tuktu kan nu le kan pa nih kanmah i chawnh khi an duh ve, kanmah he i pehtlaih khi an duh ve bantuk in khin a kan daw tuktu Pathian nih hin a dawt tukmi a fale he hawikomh a duh bantuk khi a si lai dah tiah ka ruah. I Genesis dal thum caang kua ah kan hmuhmi cu Evi le Adam nih Pathian nawl an ngaih lo tikah Pathian nih nan tuah lai lo tiah a timi hna an tuah tikah Evi le Adam kha ahohmanh nih sual an phaw hna lo natein anmah tein an i phuhrung. Pathian an sinah a rak ra, a rak leng hna zanlei sang a phak tikah Pathian kan sinah a ra timi an van theih bakin Evi le Adam nih khan burbuk ah an thuhtak hna ti kha Baibal chungah kan hmuh. Mah lio caan ah Pathian nih khan zeitindah a ti kan ti si ahcun Adam khoika dah na um? Hi a biakal ning an chimnak ah hin zeizong vialte a ser dihtu Pathian nih hin Adam kha khoika zawn te ah dah um ti kha a theih tuk. Zeizong vialte a bia kaa khat in a ser dihtu Pathian nih khan Adam hi khoika zawn te ah dah aa thuh ti kha a theih ko. Asinain Adam khoika dah na um timi cu dawtnak in a rami aw a si. Bawipa nih a kan kawl ṭhan. Bawipa nih a kan auh ṭhan. Bawipa nih a hong kan komh ṭhan i amah he hmunkhat te tlongleng ṭi ding hi Bawipa nih amah lila nih a thok zungzal ti hi Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. I Israel mi hna an tuanbia a tlangpi in kan van hmuh khawhmi ahcun Abraham chan in Pathian an rak biaknak kan zoh tikah Abraham cu mi vakvai a si. Hmunkip kaa kip ah a vakvaimi a si. Hmunhma pakhat te ah a ummi a si lo. Hmunkip kaa kip ah a vahvaihnak kip ah khan biakṭheng a ser i Pathian he hawikomhnak a rak tuahmi a si. I Egypt sal an tannak in sal an hung chuak i thasaram car an vahnak an tuanbia kan zoh tikah hin Pathian nih a chimh hna ning tein Moses nih a hruai hna ning tein Pathian le Moses cu bia aa ruah i hmaitonh tein minung nih a minung hawi bia a ruah bantukin Pathian nih Moses cu bia a ruah ti kha Baibal ca kan hmuhmi a si. Pathian nih Moses a chimh i Moses nih a hruai hna ning tein Pathian kha an rak biak. Tonnak puan thlam Bawipa nih a chimh hna ning tein tonnak puan thlam kha an ser i cuka hmun ah cun Bawipa biaknak dingah Bawipa biakinn bantuk ah cu tonnak thlam cu an rak hman i Pathian an rak biak. I kum 40 an vahvaihnak chungah khan Aaron le a fapale hna kha tlangbawi rian Pathian nih a rak khinh hna i a rak thim hna i raithawinak zongah cuticun nan tuah lai, khatakhan nan tuah lai, cu bantukin nan ka pek lai i cu bantukin nan ka biak lai ti kha Pathian nih ningcang ngei tete in amah he i hawikomhnak ah khan Pathian an biaknak chungah khan Pathian an biak ningcang kha duhsah tein a ṭhang. Abraham chan ah cun a vahvaihnak kip ah khan biakṭheng a ser i Bawipa a rak biak. Egypt sal in an hong chuak i thasaram car i an vahvaihnak chungah cun Pathian nih Moses kha a chimh ning tein Moses nih a ṭhithruai hna ningin puan thlam hmangin Pathian kha an rak biak i a rian thiang ṭuantu dingah Aaron le a fapale hna kha Bawipa bia ningin an rak thianter hna i cuticun raithawinak kha ningcang deuh te, ningcang ngei deuh tein Bawipa kha an rak biak ti kha a tlangpi in kan hmuh khawhmi a si i Kanaan ram an phak tikah cun hmunhma pakhatkhat Gilgal ah siseh, Dan ah, Shiloh ah, Hebron, Gibeon ti bantuk kha Pathian biaknak hmunhma ah an ser. Hmunhma tete kha an tet hmat i cuka hmunhma ahcun Pathian an rak biak. Siangpahrang an van ngeih tikah cun voi tampi cu siangpahrang kha Pathian an biaknak ah hruaitu dirhmun in an dir caan a um. Tahchunhnak ah David siangpahrang pa chan in biakinn temple saknak ding ca a timhtuah i a fapa Solomon chan ah biakinn kha an hun sak i Bawipa Pathian sinah an pekchanh. Pathian an biaknak ah voi tampi cu siangpahrang kha hruaitu dirhmun bantukin a dirnak kha a um. I Israel mi hna nih Pathian an biak ning cang hi tuchun ah chim kaa timhmi khi a si lem lo. Cun thaizing biahalnak zongah rak ka hal u law a leh zong khi kan let thiam hna la lo. a tlangpi tu in Bible ca kha ka hei chim ta duhmi khi a si. I Israel mi hna nih Pathian an rak biak tikah hin voi tampi cu an nunnak taktak ah a hlanh lo hna caan a um. Tu zingka zeimawzat cu ka chim cang. Israel mi nih Pathian an biak tikah hin a phung men in cu biaknak phung le phai kha an rak tuah caan a um i an nunnak taktak ah a hlanh hna lo caan kha voi tampi cu a um. Biaknak kan timi hi phung le phai va zulh Raithawinak Bawipa nih a ti hna ningin raithawinak va pekchanh tiang kha a si rua tiah an rak ruah caan a um i cu caan ah cun Pathian nih profet hna hmangin fakpi in a rak sik hna. Tuzing ah biak timi kha zeidah a si ti kha kan pale cheukhat nih an chimmi bia hmangin kan zoh cang. Pathian biak kan timi cu rumra ngei ngai in angki fualpi i hruk in ṭhutdenh cungah ṭhut in thlacam tikah thla saupi in cam i cuticun lenglei tuahsernak a si rua tiah an rak ruah caan kha Israel mi hna, Judah mi hna an tuanbia zoh tikah hin a rak um ve ko ti cu el awk a ṭha lo. Nitin nunnak he aa pehtlai i nifatinte kan nunnak he Pathian biak kan timi cu ai ṭhen kho lo ti kha voi tampi Israel mi hna nih an rak tlolh caan a um ti hi Baibal kan rel tikah a lang ngaingaimi a si. I Hosi dal ruk caang ruknak kha kan kan cauk te ah khan a um i zaangfahnak tein kan zate kan i telnak zongah van si ve sehlaw kan catlap number 37 ah khan a um. Kan catlap number 37 a tanglei deuh te ah khan a um. Zaangfahnak tein ca a rel khomi kan nu le kan pa nih hmunkhat te ah rel ṭi dingin kan sawm hna. Hosi dal ruk caang ruknak te kha rel ṭi dingin kan sawm hna. Hmunkhat te ah kan rel hna lai. Tampi ka lawm. Israel mi hna sinah Israel mi hna sinah Profet Hosi hmang in Pathian nih a theihtermi hna bia hi hrilhfiah len hmanh a hau lo tiah ka ruah. Nifatinte an nunnak ah Bawipa cungah zumh awk an tlak lo. Atu le atu kha Pathian dang an bia lengmang i nifatinte an nuncan an ziaza ah Pathian an biaknak a langh lo tikah Profet Hosi mangin Israel mi hna sinah Bawipa nih a chimhmi hna bia cu hitihin a si. Atu ah kan rel cang, ka rak nolh ṭhan rih lai. Ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu, nan raithawinak hi a si ṭung lo. Ka duh bikmi cu a ti. Fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Nan raithawinak hi a si ṭung lo. Sual raithawinak ding caah saram kan i put i a thisen kan luanter i rai kan thawi ahcun Bawipa nih cucu a duhmi a si ko rua tiah an rak ruah ve caan a um ti cu el awk a ṭha bak lo. Cucaah profet Hosea hmangin Bawipa nih a hngalhtermi hna cu ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu nan raithawinak hi a si ṭung lo. Keimah le keimah khua ka tuak ve tawn i Khrihfa kan sinak zongah hin sia le vok le naa thah i thlacamnak tuah paoh hi Bawipa nih a cohlan tiah kan ruah sual caan hi a um hlah maw tiah ka ruah caan voi tampi a um. Bawipa nih a kan halmi cu cucu rak si dawh a si lo. Nifatinte kan nunnak ah amah Bawipa dawttu hi a kan fialmi a si. Fek tein nan ka dawt hi pei a si cu a ti. Pathian dawt cu zeidah a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimh. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan ngaih hna lai. Bawipa kan dawt ko, kan dawt ko kan ti ṭung i Bawipa bia kan ngaih duh lo cu kan kaa tiangin Bawipa dawt a si. Kan kaa tiangin Bawipa dawt a si. Ngaknu nih kan duh lo bikmi cu kaa tiangin dawtnak bia kha kan duh lo. Pa zong nih an duh ve lo. Kan rak hlammi taktak cu dawtnak taktak kha a si. Nunnak in a langmi dawtnak. Nunnak in a rami dawtnak. Cucaah cun Pathian nih profet Hosea hmangin a mi Israel mi hna sinah a chimmi bia cu ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Fek tein fek tein nan ka dawt hi a si ee a ti. Nan raithawinak hi a si lo a ti. Pathian dawt cu a nawl ngaih a si ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha dal 14 caang 15nak ah an kan chim. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan ngaih hna lai. A ti. Kei ka nawlbia cu hihi a si, keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u, a ti cu. Pathian kan dawtnak cu nifatinte kan minung hawi kan dawtnak ah hin a langh awk a si. Cucu Bawipa dawt a si. Ka duh bikmi cu nan ka dawt hi pei a si cu, nan raithawinak hi a si ṭung lo, a ti. Pathian bia a si. Ka mi nih nan ka hngalh hi pei a si cu, khanghthawinak nan ka pekchanhmi hi a si ṭung lo, a ti. Pathian nih a duh bikmi cu amah Bawipa fek tein kan dawt kha Bawipa nih raithawinak nakin a duh deuh. Ka mi hna nih nan ka hngalh hi pei a si cu, khanghthawinak nan ka pekchanh hi a si ṭung lo. Voi tampi cu, voi tampi cu kannih tuchun ni Khrihfa kan nunnak zongah kan inn le kan lo kha Bawipa sinah kan pe ṭhan i sia le vok le caw le na ei cawk loin kan thah i Kha kan innchungkhur khar ah khan Bawipa duh ningin chaw le va kan kawl lo ahcun, Bawipa duh ningin nu le va kan i pehtlaih lo ahcun, Bawipa duh ningin kan inn le kan lo kan hman lo a si ahcun, nan thahmi sia le vok le caw le na kha Bawipa nih ka duh lo tiah a kan ti khawh ve men tiah ka ruah caan oi tam. Bawipa nih a kan halmi taktak hi amah fek tein kan rak dawt hi a si cu. Raithawinak a si lo, khanghthawinak a si lo. Nunnak tu hi a kan hal hmasatmi si. Kan nunnak tu hi Bawipa nih a kan hal hmasatmi si. Pathian nih kei cu nahchuak Pathian ka si a ti. Kan oi khat ah mi pakhat nih Pathian nih zei ruangah dah nahchuak Pathian ka si tiah a ti hnga, zeitindah nang na ruah a ti. Kei ka ruah ning cu ka ti. Na dawt tukmi na nupi nih khan kan pa Nangmah hi zakhat ah 99 le datamah pakua kan dawt i pakhat te datamah pakhat te khi kan inn chak pa ka dawt tiah in ti sehlaw na duh la maw ka ti. Duh naisai hlah. Datamah pakhat zong ka duh lo, a cheu zong ka duh lo a ti. Aw cucu a si. Zakhat ah zakhat na dawtmi na nupi nih khan point pakhat hmanh a tling lomi a cheu te zong nan inn chak pa a dawt ahcun na sian lo bantuk khi a si tiah kei cu ka pom ning a si ka ti. Bawipa nih hin zakhat ah zakhat bak a kan dawt caah hin zakhat bak ah zakhat in ka daw ve hna seh ti hi Bawipa nih a kan duh cu. Kan dawt tukmi hna minung lawng nih dawkaw a taktak ahcun kan lung a kan fahter ko cu. Kan dawt tukmi hna minung lawng nih kan lung a kan fahter khawh. Mising nih cun kan lung a kan fahter kan ti ko nain a kan fahter mi cu chim tlak lo a si. A kanmah zong nih kan dawt bikmi hna minung nih hin kan lung a kan fahter khawh. Pathian nih hin a kan dawt tuk caah hin nan ka dawt tu hi ka duhmi a si ee. A lenglei a par pavuan i nan thah nan dahmi le nan khanghmi le nan ka pekchanhmi hi ka duhmi a si lo tiah profet Hosea hmangin a mi Israel mi hi a rak ti hna. Voi tampi cu kei zong ka ruah caan a um, nan ruah caan a um ve ko lai tiah ka ruah. Tuchun Khrihfa mi hna nih kan tuahmi thil Bawipa ṭihzah upatnak taktak taktak in kan tuahmi a si ahcun Bawipa nih a kan cohlan ko lai. Asinain a phung a si tiah kan tuahmi thil hna hi cu Bawipa nih a phung sawhsawh a kan hal lo. Lenglei phung sawhsawh a kan hal lo. Bawipa nih a kan halmi taktak cu nangmah na nunnak kha a si i keimah ka nunnak kha Bawipa nih a kan hal hmasat ti cu Profet Hosi hmangin kan hmuh khawhmi a si. Nan ka pekchanhmi, nan khangh thawinak nan ka pekchanhmi hi a si lo ee, nan ka hngalh hi pei a si cu. Tuzing kan bia kan kir si ahcun Bawipa biak kan timi cu Bawipa hngalh kha a si. Nifatin te kan nunnak ah Bawipa nih a ka umpi, Bawipa nih a ka dawt, Bawipa ta ka si, Bawipa nih a ka hmuh ti kha kan nunnak ah kan hngalhmi kha Bawipa biak cu a si tiah tuzingka ah kan ca in kan rak langhtermi kha si. Ka mi hna nih keimah kha an ka hngalh duh lo caah an rawk ee. Nifatinte kan ram a rawh cuahmahnak le nifatinte kan nun a rawh cuahmahnak hi thil dang kong ah a si lo. Oi tampi cu Bawipa kan hngalh duh lo caah a si. Bawipa, ka mi hna nih keimah an ka hngalh duh lo caah an rawk a ti. Kan rawhnak ding caah hin lam tampi a um. Cu lakah kan ca ṭih a nung duh, ṭih a nung bikmi cu Bawipa hngalh duh lo a si. Kan mino hna kan rawhnak ding hi lam tam tuk a um. Cu lakah kan rawh biknak, kan ca ṭih a nung bikmi kan ral taktak cu Bawipa hngalh lo hi dawkaw a si cu. Ka mi hna nih keimah kha an ka hngalh duh lo caah an rawk. Kan rawhnak ding ah hin meithal le zen le kuan le bom hi a si taktak lo. A cungah a zuang lengmang mi zong khi a si lo. Letnet pipi zong hi a si lem lai lo. Kan rawhnak ah an i tel ve ko nain kan rawhnak ding taktak cu Bawipa kan hngalh duh lonak hi a si. Bawipa kan nun nih a hngalh duh taktak lonak hi kan caah ral ṭihnung taktak cu a si ko. Khrihfabu ca zong ah ṭihnung bik cu a si ko. Kan khua le kan ram ca zong ah a si ko. Kan fale ca zong ah a si ko i nu le pa kanmah ca zong ah Bawipa hngalh duh lo hi kan caah ṭih a nung bikmi kan ral cu a si. Rawh lai a kan siang lotu bik cu nunnak pek tiangin a kan dawtu kan Pathian a si. Cucaah ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu nan raithawinak hi a si ṭung lo. Ka mi hna nih nan ka hngalh hi pei a si cu khanghthawinak nan ka pekchanh hi a si ṭung lo a ti. Bawipa nih fek tein rak ka daw ve u a ti. Bawipa dawt cu zeidah a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein an ka fiang tein a kan chimh. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan ngaih hna lai tiah a ti. I Amos dal nga caang 20 le caang khat in kan zoh a si siah cun Amos hi Israel mi hna sinah Pathian bia a va aupitu profet a si. Amos dal nga caang 20 le caang khat in kan zoh a si ahcun kan ca khan a tling tein ka van ṭial dih lo Bible ca kha a pel tete a karlak ah ka van thlau ta. Wasa na lung paoh a deh tete ka chiahmi kha kha ka karlak tete khan Bible a um rih ko a za tein ka ṭial dih lo tinak te kha a si. I Prophet Amos hmangin Israel mi hna sinah Bawipa nih a chimhmi hna cu Nan puai hna cu ka huat hna. Nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. A ti. Nan raithawinak hna le nan thawhlawm nan ka pek tikah ka cohlang hna, ka cohlang hna lai lo. A ti. A tangah a pehmi cu nan hla aw kha ka theihter ti sawh hlah u. Nan hla aw kha. Judah mi hna hi Pathian an biak tikah khuang an tum i hla an sa ve, an laam ve. Natein biakinn chungah an laam lo ee a ti. Kan pa Reverend Dr. Henry Siangkung nih a ṭialmi cauk ah macuticun a ṭial. Biakinn i an rak luh lai a leng ah khin nu a dang te, pa a dang tein khuang te kha an tum i ningcang tein biakinn chungah hin an rak lut ee a ti. Kha nan hla aw zong kha rak ka theihter ti sawh hlah u a ti. Nan hla aw zong ka theihter ti sawh hlah u. Nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo. Music an tum ve cu an nih zong. An tummi cu thanglawi, khuang, anmah le an chan te i an rak hmanmi thilri a um ve cu mu. Tuchan ah cu electric guitar le thilri dang kan hman. Nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hlah u. Nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo ee. Bawipa nih a hal deuhmi cu a tangah a chim. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u ti biading biading lih ai tel lomi bia lih chim kha lih ah kan rel ti lomi hi Khrihfa kan sinak ah a poi tukmi thil ah ai telmi cu cucu a si. Biading tu kha ti biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u. Pathian nih profet Amos hmang in Israel mi hna sinah a chimhmi bia cu nan puai hna kha ka huat ka huat zeihmanh ah ka rel hna lo ti. Puai cu Bawipa ca an ti puai an tuah. A phunphun an tuah. Asinain Bawipa nih ka huat zeihmanh ah ka rel hna lo ti. Nan khangh thawinak le nan thawhlawm kha nan ka pekchanh tikah ka cohlang hna lai lo a ti. Nan hla aw zong kha rak ka theihter ti sawh hlah u a ti. A bia tliang tuk. Nan, nan thanglawi aw zong ka celh ti hna lo a ti. Nan hla aw zong ka theihter ti sawh hlah u a ti. Sihmanhsehlaw a ti a bia pehmi cu biading tu kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u. Israel mi hna nih hin phungphai va tlinh kha Bawipa biak ah an ruah. Saram thisen va luanter i raithawinak va pek kha Bawipa nih a cohlan bik tiah an ruah. Khuang va tum i an music le an thilri he hla va sak i Salm ca hi Salm cauk hi Pathian biaknak ah an rak hman bikmi thangṭhatnak hla a si an ti. Hla, Salm hla a va sak kha Bawipa biak bik a si rua tiah an ruah. Asinatein Bawipa nih nan hla aw kha ka theihter ti sawh hlah. Nan thanglawi aw zong ka celh ti lo ti. Nan raithawinak le nan pekchanhmi le nan sunhsakmi nan puai vialte kha zeihmanh ah ka rel lo a ti. Zeihmanh ah ka rel lo a ti. Bawipa ṭihzahnak nun ai tel chih lomi pekchanhnak cu Bawipa caah khingrit a si. Nun ah aa tel chih lomi hlasaknak cu Bawipa caah hnachet a si. Ka theihter ti sawh hlah cu ka hna chet tuk cang tinak hai ka. Rak ka theihter ti sawh hlah. Nan music thilri hna zong ka celh ti lo ti. Cunak cha cun biading tu kha tiva bantukin luanter u law dinnak tu kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u tiah a mi Israel mi hna sinah lungfak taktak in profet Amos hmangin Pathian nih a rak theihter hna. Nihin ni ah Bawipa kan pekchanhmi khanghthawinak le Bawipa min i put ṭungin thlacamnak kan tuahmi thil tampi hna hi a caan caan ah cun Bawipa caah thilrit a si caan zong um khawh si khawh si ve ko. Kan nunnak ai tel chih ve ṭung lo ahcun Bawipa nih a kan halmi taktak hi fek tein amah dawt kha a si. Bawipa hngalh kha a si. Bawipa hngalh kan timi cu nitin nunnak he ai ṭhen lo. Nitin nunnak he aa pehtlai. Nifatin chaw le va kan kawlnak ah aa pehtlai. Nifatin zung rian kan ṭuannak ah aa pehtlai. Nifatin ca kan chimnak ah aa pehtlai. Nifatin te letama kan ṭuannak ah aa pehtlai i nifatin te kuli rian kan ṭuannak ah aa pehtlai. Mi pakhat nih a chim an timi cu an min chim a ṭha lo. Atu ning tein Laimi kan zia kan ṭhinh lo si ahcun payan a ṭuantu ding kan um te lai lo. Lamrian a ṭuantu ding zong kan um te lai lo. Bawipa kan ṭihzah a hau. Bawipa kan ṭihzahnak cu nitin te kan nunnak ah a lang dingmi a si. Nitin te kan rianṭuannak ah a lang dingmi a si. Nitin te letama thluah kan ahnak zongah a lang dingmi a si. Nifatin te sobul kan khenhnak zongah a lang dingmi a si. Nifatin te thiam kan tahnak zongah a lang dingmi a si. Cucu Pathian biak kan timi taktak cu nunnak hi a si. Kan nun hi a si. Tu zingka ka biahmai ah ka chim cang. Pathian biak ning cang worship order a kan fialmi si rua lo tiah tutan hi ka ruah. Denomination Khrihfabu kong a kan fialmi si rua lo tiah ka ruah. Keimah an ka fialmi subject hi a hmaanmi biaknak Bawipa nih a duh i Bawipa nih a cohlanmi biaknak hi a si rua tiah keimah ka tlangtar hi a si rua tiah ka lung a tlianmi a si. Amos sinah a chimmi cu kan rel tikah hin hrilhfiah hau loin tampi a lang kho ko rua tiah ka ruah. Micah Micah dal ruk caang ruk in kan hmuhmi cu Judah mi hna sinah chimmi bia a si. Profet Micah hmangin Judah mi hna sinah Israel ram kha ṭhen hnih ah ai ṭhen ti kha kan theih dih cang. Ṭhen hnih Solomon a fapa Solomon siangpahrang pa a fapa chan ah ṭhen hnih ai ṭhen i thlanglei pennak paohpaoh kha Judah Judah pennak chaklei paohpaoh kha Israel si ko lo maw sia Israel ti kha a si. I profet Micah hmangin Judah pennak thlanglei pennak chungah a chimmi bia cu hitihin a si. Biahalnak in a thok. Bawipa cu ka fuh tikah zeidah kaa put lai tiah amah le mah kha bia aa hal. Bawipa cu ka fuh tikah zeidah kaa put lai? Cung sang ah a ummi Pathian hmaiah zeitindah ka kun lai? Bawipa cu ka fuh tikah zeidah kaa put lai? Cung sang ah a ummi Pathian hmaika ah zeitindah ka kun lai? Khanghthawinak le kum khat a timi cawfa kha amah cawfa hna he maw amah cu ka fuh lai? Tukawng a thongthong le chiti a tiva in a luangmi kha pe ning law cucu maw a duhmi cu a si hnga tiah amah le mah kha bia aa hal. Ka sualnak caah khan ka tuah sualmi tlanhnak caah ka fapa upa bik cu maw ka pekchanh lai? Ka sualnak caah khan ka fale cu maw amah cu ka pekchanh hna lai? Amah le mah kha bia aa hal. Bawipa cu ka fuh tikah zeidah kaa put lai? Cungsang ah a ummi Pathian hmaika ah zeitete khin dah ka va kun hnga? Tukawng a thongthong khi pe ning law cucu maw a duh hnga? Chiti a tiva bakin hlan lio ah cun raithawinak pekchanhnak ah chiti ai tel cu mu. Chiti a tiva bakin a luangmi khi pe ning law cucu maw Bawipa nih a duh hnga? Ka tuah sualmi vialte ka tuah sualmi vialte ngaihthiamnak ka hmuh khawhnak hnga ding cah ka fapa le cu maw raithawinak ah ka pek hnga? Amah le mah bia aa hal. Amah lila nih Pathian bia a sinah a rami Bawipa bia cu nannih hmunkip kaa kip i a ummi vialte hna thil ṭha cu zeidah a si ti kha Bawipa nih an chimh cang ko ṭung hna. Nannih hmunkip kaa kip i a ummi vialte hna thil ṭha cu zeidah a si ti kha Bawipa nih an chimh cang ko ṭung hna. A ti. Bawipa nih an halmi hna cu ding tein thil ti le ding tein thil ti hi Bawipa nih a duhmi Pathian biaknak cu a si. Ding tein ti cu ka hrilhfiah lo zongah kan za tein kan theih dih ko. Ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmaiah teidor tein khuasak kha pei a si ko cu. Bawipa aw cu ngai hmanh u. Amah min ṭih cu hlawhtlinnak a si. Amah min ṭih cu hlawhtlinnak a si. Ka nolh ṭhan rih hmanh lai. Profet Micah hmangin Judah mi hna sinah Bawipa nih a chimhmi hna cu Bawipa cu ka fuh tikah zeidah kaa put lai? Zei bantuk khi dah kaa put hnga? Cung sang ah a ummi Pathian hmaika ah zeiti khin dah ka kun hnga? Pathian biak kan timi cu pungsan sawhsawh a si lo kan ti cang kha. Cung sang ah a ummi Bawipa hmai ah zeitindah ka kun hnga? Khanghthawinak ah kum khat a timi cawfa he maw amah cu ka fuh hnga? Tukawng a thongthong, tukawng a thongthong le chiti a tiva in a luangmi kha pe ning law cucu maw Bawipa nih a duh hnga a ti. Ka tuah sualmi tlanhnak caah ka fapa upa bik cu maw ka pekchanh lai? Ka sualnak caah khan ka fale cu amah cu ka pekchanh hna lai. Sorry, ka sualnak caah khan ka fale cu maw amah cu ka pekchanh hna lai. Amah le mah kha bia ai hal. Bawipa hmai ah zeiti te khin dah ka va kun hnga? Tukawng a thongthong khi maw ka hei pek hnga? Chiti a tiva bakin a luangmi khi maw pe ning law duh hnga? Ka sualnak vialte ngaihthiamnak ding caah ka fapa le cu maw ka khangh hna lai i ka fapa le cu maw Bawipa ka pek hnga? Bia a van leh ṭhanmi cu nannih hmunkip kaa kip i a ummi vialte hna thil ṭha cu zeidah a si ti kha Bawipa nih an chimh cang ko ṭung hna. Nannih hmunkip kaa kip ah a ummi vialte hna thil ṭha cu zeidah a si ti kha Bawipa nih an chimh cang hna ti. An halmi hna cu ding tein thil ti hi a si ee. Ding tein thil ti. Na nupi he nan i pehtlaihnak ah ding tein khua kan sa maw? Kan vale he kan i pehtlaihnak ah zumh awk tlak tein khua kan sa maw? Kan innpa kan chakthlang he kan i pehtlaihnak ah ding tein kan ding taktak maw? Dinnak kan ti tikah Pathian nih a fa a kan cohlannak dinnak kha a si lo. Nitinte nuncan ziaza he ai pehtlaimi Bawipa kan zumhnak thawngin a rami nuncan ziaza tiang a va hlanhmi dinnak kha a si. Zung rian kan ṭuannak ah teh ding tein thil kan ti maw? Sipuai kan tuahnak ah teh ding tein kan ti maw? Bawipa nih nannih hmun kip ka kip i ummi vialte hna Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti an chimh cang ko hna ee ti. Bawipa nih an halmi hna cu ding tein thil ti kha a si a ti. Zaangfahnak ngeih kha a si a ti. Zaangfahnak kan fian khawhnak kha ah annih cu cucu an si le ka zaang a fak tuk ti tiang khi zaangfah taktak a si lo. Zaangfah taktak cu thil tinak nih a zulh. Fapa tlau pa kha a tlaunak hmun in a rak ṭin lio ah khan lamhlat pin a pa nih a hmuh i a zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh i a zuan hnawh i a kuh i a hnamh. A ningzahnak huhphenhnak ding caah puan ṭha bik rak pe u a ti. Ka den den u a ti. Kutdong hrolh hrolh u a ti. A thau bikmi cawfa kha va la u law that u law puai kan tuah la a ti. Ka zaang a fak ti ka tiang lawng zaangfah hi cu a tlingmi zaangfahnak a si lo. Luka thawngṭha dal 15 kan hmu. Samaria pa miṭha pa kong ah kan hmu. Levi mipa le tlangbawi pa nih cun a bih tein an bih, a hrial tein an hrial. A bih te hei bih men khi zaangfah si lo. Hei hmuh ko i a hrial te hrial zong zaangfah si lo. An thinlung ah an zaangfak ko lai na tein khakha zaangfahnak taktak tiah Bawipa nih a chimmi si lo. Samaria miṭha pa nih cun thilo nung loin an velhmi kha a hmuh tikah a zaang a fak tuk i a hei a hei zuan hnawh. Aa kenmi lakah a ṭha bikmi, aa kenmi chungah mizaw caah a ṭhami mitsur hang le chiti kha a toih, puan chia in a tuampiak a ti. Khualtlawng pa hi puan aa ken la, puan chia ai ken la ka zum lo, khualtlawn ah puan chia kan i ken bal lo. Ai eihmi puan maw, a angki fual kha maw a thleh lai tiah ka ruah. Oi khat ah khual kan tlawng i ruah lo pin cycle accident kan tong. Ka khu fak taktak in a kok i puan chia tuamnak a um ti lo. Ka thil a ṭhami bak kha ka thleh i ka khup kha ka reh i ka tuam. Cucaah cun khualtlawnnak ah puan chia nih kan la lo ti cu a fiang ko. A aa eimi a puan maw a thleh lai, a angki dah a thleh lai i a tuam. Cucu khi a fiang kho ko rua tiah ka ruah. Aa citmi saṭil cungah khan a khin. Riahbuk tiangah a kalpi. Riahbuk ngeitu pa zohkhenh na van zohkhenh lai a dih dingmi ca tiah phaisa pia hnih a pek rih. A zat lo ahcun ka ṭin lei ah ka tlun lei ah kan chap rih lai ti. Cucu zaangfahnak a si. Kan kiang kan kap ah ka zaangfak tuk e ti pakhat hmanh na tuahnak le ka tuahnak ai tel ve lo ahcun cucu zaangfahnak a si lo. Bawipa nih a kan halmi taktak hi tukawng a thongthong a si lo. Chiti a tiva in a luangmi zong a si lo. Raithawinak zong a si hmasat lo, khangh thawinak zong a si hmasat lo. Kan fapa le zong a si hmasat lo. A kan halmi tu cu kan nun hi Bawipa nih a kan hal peng. Pathian biak kan timi cu nunnak hi a si. Nannih hmun kip ka kip ah ummi vialte hna, thil ṭha cu zeidah a si ti kha Bawipa nih an chimh ko hna ee ti. An halmi hna cu ding tein thil ti. Ningcang loin thil ti hi Bawipa na duh lo. Ningcang loin thil ti cu minung hmanh nih kan duh lo. A thiang tukmi Bawipa nih a duh chinchin lo. An halmi hna cu ding tein nun le zaangfahnak lungthin ngeih le Bawipa na Pathian hmaiah teidor tein um kha a si. Tangdor tein um kan ti hi mi hmaiah lu va ukhun theng kha a si lo. Aw ka nem tein bia va chim theng zong kha a si lo. Kan nunnak kha Bawipa nih a uk khawh i a pen khawhmi nunnak tu kha tangdor nun kan timi cu a si. Bawipa nih a uk khawhmi nun, Bawipa nih a pen khawhmi nun, Bawipa nih a hruai khawhmi nun, Bawipa nih a siamremh khawhmi nun tu kha toidor nun kan timi cu Baibal nih a kan chimh duhmi hi a si. Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu an chimh cang ko ṭung hna. An halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmai i teidor tein khuasak kha pei a si ko cu. Bawipa aw cu ngai hmanh u, amah min ṭih cu hlawhtlinnak a si. Bawipa ṭih cu zeidah a si? Phungthluk bia dal riat caang 13 ah a kan chimh. Bawipa ṭih cu sualnak huat khi a si. Bawipa hi thil atu lio kan ṭih tukmi hna bantukin ṭih khi Bawipa nih Bawipa ṭih a timi si lo. Phungthluk bia dal riat caang 13 ah a kan chimhmi cu Bawipa ṭih cu sualnak huat khi a si a ti. Bawipa ṭih cu sualnak huat khi a si a ti. Mathai dal 20 le dal nga caang 30 le caang khat in a tanglei kan zoh a si si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hi siangpahrang dirhmun in biaceihtu bawi in a rak rat tikah tuu le meheh ṭhennak a um lai ti kha kan hmuh. A orhlei kam ah tuu pawl kha a chiah hna lai i nannih thluachuakmi hna Vawlei ser hramthawkka tein nan caah timhtuahmi pennak chungah hin rak ra tuah u. Ka rawl a ṭam i rawl nan ka pek. Ka ti a hal i ti nan ka pek. Ka zaw i nan ka thlopbul nan ka zoh, thong ka tla i nan ka len. Puan ei awk ka ngeih lo lio ah khan puan nan ka pek. Cu tuu a simi miṭha pawl nih cun Bawipa, zeitik te ah khan dah thong na tlak i kan in zoh kan thei bal lo ee. Na zaw i kan in zoh zong kan thei bal lo ee. Rawl ei awk na ngei lo i rawl kan in pek zong kha kan thei bal lo ee. Khualtlung na si tlun in kan in onh zong kan theih bal ṭung lo ee, tiah an ti lai a ti. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta sisehlaw nan tuahmi thil paoh hi ka cung i nan tuah a si. Voikhat ah kan Khrihfabu zongah ka chim cang. Seite ai phurh in thil a cawmi hna kan va det rih hna khi cu Bawipa kan ṭih lo taktak ka ti. Rit lengmang in thil ai phurhmi hna khi zeitik hmanh ah thil va det hlah. Kan Khrihfabu ah voikhat ah phungchimnak ah ka rak chim. Rit ngai in a van i phurhmi kha tawm khat ah thong khat hauhmi kha tawm hnih ah thong khat zanga ka kan det i Bawipa kan ṭih lo. Mirum milian ngan si lo kan det ngam la ka zum lo. Kan thinlung ah Bawipa kan ṭih lonak dawh kan tuahsernak a lang cu. Kan det kan det hna le kha kan detnak thawng khan kan khuasak tintuknak zong ah zeihmanh a ṭhahnem lo. A ṭhahnem lo. Zeicahtiah thluachuah ngeitu hi Bawipa hme rak si cu. Hmutu Bawipa dawh a si cu. Hmutu Bawipa. Pe khotu Bawipa, chut ṭhan khotu Bawipa, mi a cawisang khotu Bawipa, mi a ṭhum khotu Bawipa, kan nunnak ah kan ṭih lo tuk. Kan ṭih lonak hi seite i phur in thil a zuarmi cung hmanh ah a lang. A detmi hna ka hmuh tawn hna caah dawh ka chim cu. Det hna hlah usih. Thil hme te a lo na tein Bawipa kan ṭih lonak hi a lang bak tiah kei cu ka ruah ko. Hakha a rum bikmi pa nih hong kan zorh seh law aw a ṭhalomi pi man kha ṭha tuk ṭha tuk kan ti la cu. Minung pei kan ṭih deuh hna hi Bawipa tu ṭih usih. Bawipa ṭih hi hlawhtlinnak a si ti. Bawipa ṭih cu sualnak huat a si tiah a ti. I kan chimmi a ṭhami um si ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Minute 5 caan a tang rih ko seh sui lawmhnak tampi ka ngei.